Nko enkayini yesibhanqa somlungukazi Shem, lixesha lendaba. Molweni uba niyafuna. Eli nqaku lilandelayo lixhaswe yiBusi's Decor and Catering. eBusi's Decor and Catering benza kube kuhle emitshatweni, kwii-birthday parties, ii-baby showers, ii-baby welcoming nee-graduations. Xa ufuna kube mpetshe-mpetshe kube kuhle kube nje nakwesakho isiyunguma, tsalela umnxeba iBusi's Decor and Catering ku-073 062 7846. Utata uDlamini wase-Alice uthi mabukrokrelwe utywala bangoku ngoba abuvakali ngathi butywala bokwenyani. Obu utywala buchakiwe obu. Alali umuntu angayiqwalasela into leyo akanaphila ayiqwalasela. Buchake obu utywala kwawuthenga i-all bag, awuthengi i-all bag. Imixwe lento engayazi bayikaka yantoni le ipha phakathi. Hulk uthi wanlanga shushu hot day uyoze ahlangane nezizimanga zabantu ezithanda ukuthukisa apha kuTikTok aziqhekeze zinyo manthule phofu. One day ndawuze ndidibane nayo inja ngemisteyiki kwezi strato. Yayibona into kumina kunjalo. Ndithi mayithethe isiretse esi bisibhala kuTikTok. Ithi sacacisa ishishisi icela amaxolo ndiyophula umbombo ngenqindi. Uyolala ngobhodo bakwaSathane. Luqalile ukhuphiswano lokutya lwabapheki abaphuma kumazwe ngamazwe kwaye kukhuthazwa abantu ukuba bavotele abo bacinga ukuba bahamba phambili kweli candelo lokutya. Xa ufuna ukuvotela uMaharaj Ramtajuddin wase-India, thumela u-1. Xa ufuna ukuvotela uMacha Naidu wase-KZN, thumela u-2. Good. Uthumele u-3 xa ufuna ukuvotela uMakhalepheka waseNqabarha kuGatyana. Ukuze uthumele u-4 xa ufuna ukuvotela uPing Pong Wu Hangji waseChina. 直播，速来！直播间里面盘盘。